Awe nos tabata tin un bon reunion ku miembronan di Eerste Kamer akinan na Hulanda e Komishon di Relashon di Reino. Mi ta kere ku ta importante ku ora ku tin instansianan na Eerste Kamer ku tin ku tuma desishon riba kasonan manera pa Aruba, ta importante pa nan tin tur informashon. I p'esei mi a pidi e reunion aki i nan a otorgá mi e. Mas un presentashon kon Aruba ta rekuperando ekonomikamente, turismo, desempleo ku ta baha. Tambe m'a toca e tema financiero cu nos ta cumpliendo cu nos normanan di surplus awo, otro aña y mas añanan nos dilanti. Pues esey tambe ta un punto importante. Y m'a papia tambe di refinanciamento di e debenan di covid y negociacionnan cu Hulanda. Di nan banda nan tawata tin hopi pregunta y tur e preguntanan ey nos a contesta. Mester bisa cu e miembronan di e comision aki di Reino y e presidente Paul Rosenmöller, Tabata tin hopi elogio pa Aruba. Nan a felicita nos cu e exito di Aruba, e recuperacion di Aruba y mas splica nan cu ainda nos tin puntonan di preocupacion y esey ta cu nos kier pa e progreso y bienestar yega na tur hogar den nos pais. Preguntanan cu nan a haci tabata tin di haber cu, por ehempel, diversificacion di economia, kico nos ta haciendo? M'a contesta di nos planesnan, especialmente pa nos elimina burocracia. Tambe nan a puntra tocante di con hopi nos ta traha hunto cu Corsou cu Sint Maarten. Tambe mi a menciona kico nos ta haciendo den e vierlandenoverlegnan. Nan haci mi pregunta riba tema di desempleo, con esey ta bayendo pa e aña aki. Tambe ta un bon noticia pa comparti cu nan. Nos a papia tambe di negociacionnan cu Hulanda y di con eseynan ta bayendo stroef. Nan a puntra mi di con Hulanda ta exigi un Rijkswet y ke nos yega na e conclusion cu e tema no ta djawo, sino algo di ya 2005. So awendia ainda kinan na Den Haag nan ta papia di e welga di hamber di e prome minister di e tempo ei Mike Eman, e KB y e aanwijzing cu a bin e tempo ei. Pues esei nan ta cosnan cu nos tin cu biba cune. Manera nos splica nan no ta mi gobierno pero ta Aruba y nos tin cu percura pa Aruba soluciona e problemanan. Un dia mas nan ta tin hopi elogio, hopi compliment pa Aruba. Hopi interes kon nos ta haciendo reformanan, kon nos ta atendiendo ku e personanan di menos recurso na Aruba, kon nos ta haciendo ku enseñansa. Tabata tin un pregunta ku a bin di e fraccion di PVV over di e tema di loonsubsidie, kon nos ta haciendo pa nos cobra bek esnan ku a haya esaki inhustamente. Nos splica nan ku nos esfuersonan ta sigui pa cobra esaki di e comerciantenan ku a abusa di e sistema. I mi mester bisa ku e importante ta ku nan ta habri pa ricibi informacion. Ya un siguiente biaha cu tin un debate, e ora nan tur tin informacion corecto. Den e comision aki tin profesor Nicolai tambe, cu naturalmente haci mas pregunta riba aspecto constitucional di nos ley di laf y di e Rijkswet etc. Mi mester bisa e tabata un bon reunion y mi ta agradecido cu nan a ricibi nos y tabata habri pa ricibi tur informacion.